Oh tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Oh tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Ho! Ha! Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kitai. Selamat betemu baru nyelai kitai diatu nya nampung jerita Bujang Lembau tu kujung agi lalu kitai nyau manggai ba tusun ti ke 65. Nyelai sida sebuat pan udah mujur mulai kediri ari menua Kayan da Batang Mekam din inya pan Ulih ga bai sida iya, sida penyertai da rumah nyau rami besai meh sida iya ku jerita tujuh malam lapan hari sida iya ke rami tadi gaga ke pengawa sida iya ke ulih mai inya tu pulai udah ke ditaban ke enggau padan. Nya alai pengawa sida ke begawai nyepan nyau mega ambis. Sida pan gaga endar meh munyi ke ku nya tadi. Lalu macam-macam utai dikereja sida iya lebuh maya sida ke begawai bebuti betundi nadai enda utai dikereja. Kitai nemu nama kitai nya udah chukup gaga. Enda nemu pan nyu nemu meh anang ti nyu diatu maya dunya kitai ke dia ke diatu nyu mayuh utai ke ngasuh rami deh. Nyadi maya nya suba. Tekengka utai ke bisi meh kena rami nya tadi au. Tang ngirup aja. Ngirup makai, ngirup makai bebuti macam uti main asal nya meh dikena au. Nyadi udah nya tadi sida iya pan nyau nadai mega pengawa bukai au lebuh sida ke rami tu tadi dah. Macam-macam utai nyu bisi ensumbar meh sebarang sapa ke nadai ensumbar suba lebih agi sida ke bisi basah jari sekumbang sida ke mansang lalu datai di menua enggau padan din. uhh Pengawa sida pan tembu bala orang ke ngabang pan mulai kediri ngagai menua sida iya empu. Nyadi. Lengka ke nya tadi kitai nyau ngenang pasal senai ba jerita tu. Nyadi senai ku jerita iya nadai anak bukai kelimpah ari Tegong seruai Kilat nya tadi. Taja pia enda tentu berubah gamal ari iya ke agi dara menya tang senai tu. Endang tak enggai belaki agi iya. Nan nemu nama kebuah iya kini. Iya mengkang agi ngat ke Bujang Lembau belama laki iya. Taja pan Bujang Lembau nya enda begulai sejalai enggau iya baka lelaki bukai tang kadang-kadang seduai iya betemu dalam mimpi berandau au betanya ke berita ngagai pangan diri. Nyadi Bujang Lembau Enda nagang iya ti ka berapi baru tai nama nya belaki baru. Ti bisi ati ka belaki. Tang senai laban indu ke enda sigi mereti iya madah kediri nya enggai iya nibuh belaki agi pia meko runding iya nya tadi. Pan senai tu. Pelaba aku entu mayuh orang nguji ngaban ngabas iya enda. Laban iya nya enda sigi bajik baka ke bedau beranak gamal iya nya tadi. Senai tu nemu diri enda ulih belaki agi laban anak iya dua iku nya Tegong seduai Kilat pa nyu besai nyu bujang raya seduai menyadi nya tadi. Lelaki ukai mimit meh nguji nanya senai tu. Tang tiap kali orang nanya iya enda madah kediri enda belaki agi. Nya alai ku jerita orang kelia orang tuai tadi. Senai tu kelia pemarai iya enda baka pemarai orang bukai tauka indu bukai tak baka ke parai dara iya nya tadi. Mina pia laban gamal iya sigi bajik amat baka ke agi dara suba. Nya alai semua orang bujang ke bisi ati udah nanya iya. Datai magang sida tadi ngabas senai tu ka nyau nadai. Nya alai ku jerita orang senai tu ukai parai tang meh dambi laki iya Bujang Lembau begulai enggau iya. Nyadi diatu cherita kitai tu baka perau surut mimit ka kemudi. Nya alai damu penyau ngasai kediri makin taun siti iya penyu tuai seduai. Nya mansa enda dapat ngulu ke bala iya. Nya alai iya nya tadi nyau bisi ati ngiga orang ke patut nganti iya nyadi tuai matak nembiak reda. Iya ngasai ke nadai lebih ari uchu iya dua iku nya ke patut ngambi penuduk iya. Tang meh enggai entu nyadi laban seduai nya sama bela bedau bisi tawing agi bujang. Ari nya dia damu enggau sida sebilik lalu bejaku enggau Tegong seduai Kilat tu tadi. Aku uchu. Enda peda kita. Nyem baka punggu aku tu. Makin sehari makin aku keru deka rebah. Penuduk aku nya nyem baka rangkang makin lama makin ka patah. Nya alai seduai menyadi enda tau enda berunding panjai. Aku minta seduai. Nganti aku matak kitai serumah. Ngempung perabung, ngempung pemetung. Ngambi ke kitai enda pecah, enda belah. Seduai menyadi diatu udah chukup besai tau ngereja pengawa kediri. Semina seduai tu salah uchu, seduai bedau ngentap ke pendiau diri. Kitai nyadi tuai matak orang da. Enggai nyadi enda bisi tawing, bisi kaling, bisi pangan enggau kitai begulai ngereja pengawa. Nyadi mayuh reti guna tuai nya bisi tawing. Bisi enggau empara, bisi enggau ngemata ke bilik penaik, bisi enggau tua begulai ke ulu kili. Nya alai sapa ke ngintu temuai sakai datai enti orang nya tadi bisi napat ka ruang panggang bilik penaik kitai dudi ila. Nya alai aku bejaku minta seduai menyadi. Enda tau enda berunding ari diatu ngadu ka pendiau diri. Seduai menyadi enda tau enda berunding bekeni ko pengawa ke patut dipegai seduai. Nya alai seduai enda tau enda mutus ka penemu. Sapa ari bagi seduai ngempung kitai mayuh nganti aku? Ku Ramu jaku. Maya nya ini seduai iya inja enggau indai seduai senai sama nadai ngeretik siko ninga jaku aki sida nya tadi. Pia mega Tegung seduai Kilat sama enda rerengut enda engkebut nadai memunyi nadai ngeretik. Nyau ke lama-lama weh nya baru inya tadi bejaku. Nya nyaman endar meh jaku seduai ka sebut aki seduai nya tadi ngagai seduai. Bilik tu enda tau enda digempung ari tubuh seduai. Pasal ngatur diri seduai ni irau ti seduai ngasai diri tak mar ngiga indu. Kami sida indai seduai tau meh nunjukka bagi sapa ke patut diambi seduai ke tawing ke kaling enggau seduai idup. Pia ku inya bejaku enda memunyi baru seduai menyadi nya tadi. Nyau kelama-lama nya baru kilat dulu iya nya nyebut bejaku. Manah penemu kita nya agi ini enggau indai. Penemu ke munyi nya mih sigi patut dipansut ke kita. Nyadi aku ngagai enda mansut ke jaku dulu ukai reti aku tu ngelampat penemu kita. Tang laban aku ke tuai mimit ari akih nya tadi. Nya alai jaku ke pandak. Aku agi ngingat ke jaku apai ke menduai. Lebuh maya iya ngajar kenuai menyadi ti ke menduai bisi dibai iya mindah kin kia ngelama tu. Aku enda berani ku ngelangkah jaku iya. Nyelai nyaut jaku seduai ini enti agi aku nyerahka pengawa tu ngagai menyadi aku Tegong. Laban iya endang sigi udah dasuh apai ke nuai nyadi tuai ba semua pengawa. Ti baka kitai duduk, penuduk iya jauh tinggi ari aku, pemerani iya jauh berani ari aku, pengering iya jauh kering ari aku. Aya ke nuai keling da Panggau Libau pen endang udah nyebut suba enda ngasuh orang bukai nyadi tuai. Enti kita nya nyudah nadai. Tang enti ngapit iya aku endang enda surut aku laban endang udah sumpah entu aku tu ngereja pengawa nyepia ke. Aku ingat ke jaku aya ke nuai Keling madah ke orang ke benama Kilat sigi enda ulih nyadi tuai. Tang ke sapit orang sigi tau. Ke kulat bejaku iya lalu ngetu dia bejaku tadi deh. Au. Ada enda munyi damu seduai nya wai ninga jaku kilat nya tadi. Senai enda ibuh endang empai mansut ke jaku seleka selemai nya. Aaa nyau kepuas iya sida ke enda memunyi nya tadi nya baru senai tu lalu bejaku udah nya. Nya alai anak nya memunyi jaku menyadi di ketuai agi ari. Iya ngaku diri enda tau nyadi tuai lebih ngelangkah mua nuan. Nya alai enti baka nya nuan manak nganti penudok aki nuan ngempung kitai di emperan dusa tu. Ari semua utai ke tusi kilat nya tadi dia orang arap ke nuan magang. Nyentuk kantu deh ngasuh nuan nya nyadi tuai. Tang nya tadi manak. Pasal jaku aki nuan ke ngasuh nuan berunding ngentapka pendiau diri nya sigi amat endar nya sepi aku. Ba bilik kitai tu deh amat pen aku bisi ini nuan bisi tang kami tu ukai enda nemu tuai. Kai enda nemu lenyau. Nya alai nya minta ganti ka kami. Nya alai berunding menua endum. Pia ku senai bejaku ai. Jaku nya tadi endang sigi dituju ngagai Tegong Memagang. Lama sida enda memunyi baru. Nyau ke lama-lama nya baru Tegong nyaut sida iya. Jaku akih aku kilat nya tadi amat magang aku sigi setuju ngutai ke disebut iya. Nya alai aku sigi endar ari ka pengawa ke nganti aki nya laban aku enda nemu lama laun pan aku mah ngambi nya ila. Tang pasal kita ke ngasuh aku ngadu ke pendiau diri diatu aku minta diri berunding dulu mih indai. Aku enggai tak ngenyit deh nyaut madah ke kita diatu. Pia ku iya Tegong tadi nyaut jaku sida sebilik. Ninga Tegong madah kediri nya deka berunding dulu sebedau mutus ke penemu dia sida sebilik pen enda mega berani ngansak iya agi. Jaku sida nya lalu putus nangka nya sida ke berandau yen tadi. Nyadi indu di menua nya iya karuh ke bini Tegong tu amat mayuh tang ni bagi sida sida nya ke dipilih iya nya ke beda temu. Kai enchi enchi indu orang di menua nya ba sida serumah empu den nyangka indu munyi ku jaku kitai weh. Bukai meh mimit indu dara ba rumah panjai nya tadi. Tang taja pia sida nya ngasai diri endang enda tetangkup ke tegong tu endang uhh enda berani ngambu diri nya jadi nguya. Nadai meh kitai tuai enda enda baka orang ke mulung buah. Lebuh da bai orang itah ka mena sangkut kaki orang pama meh. Ku jaku sida ke dara dara bisi da dinga bisi temu jaku sida nya. Nyadi tegung tu manah bendar enggau sida. Iya nadai ati deka ngayah ke sida. Semua sida nya tadi enda digaga iya baka menyadi iya memegang. Keba iku jerita enda kala ngayam indu sida serumah iya laban iya nemu deh nemu diri endang enda jadi enggau sida nya. Nya alai sida iya nya tadi enggai ngayam sengapa laban ku ati iya dian ti iya ngayam indu nya. Sigi indu nya meh dambi iya ke bini. Pia ku nya tadi. Nyadi enda jauh ari menua sida nya tadi. Bisi indu dua iko ke bajik di Batang Kanyau maya nya menya serambau enggau Tegong Sundor Kilat. Nyadi siku nya Uchum Meringai nama iya Umban anak Naga lalu siku nya Uchu Tugang benama Sena anak Kedu. Uman ku jerita weh bajik amat bajik ari Sena. Lalu iya bisi ensumbar dikumbai orang tadi Lulong Bintang. Meda mua te berupai tampak terang enti maya iya ketawa tauka tuchum. Nyadi sena tu tadi dikumbai orang gantung sengayuh lalu enti lebuh sena mandi jarang enda tebelenga orang ke mansa bekayuh meda pemajik iya. Menua iya mandi nya tadi ku jerita. Nya alai nya meh indu sida di menua nya ke balat bendar dikerandik ke orang. Lebih agi sida ke bujang-bujang nya tadi. Nyadi Tegung seduai Kilat bisi endar ati deka nguji ngabas peninduk umban enggau sena tu tadi. Tang seduai nya lalu bedau mutus ati. Lelaki bukai di menua menua nya tadi bisi mati ke ngayap ngagai seduai nya. Tang laban seduai iya ke uchu orang raja berani dia sida nya tadi agi kekang ati ngenatai diri ngagai penindu umban seduai sena. Ari siti uhh dia deh Tegong seduai Kilat. Baum deka ngabas indu dua iku nya. Nyadi jalai seduai mansang kin enda nengah ai laban ti merau enggai kurang nemu nya alai seduai iya sama ka nengah darat. Sapa tuju deh deh ti nuan kulu aku kili ga ku Tegong tu nanya Kilat. Aku enda milih ake sebarang iya kena digagai nuan. Nya begagai aku, ku saut Kilat weh. Amat mereti taluk endar Kilat tu enggau menyadi iya nya. Nyadi sena uchu tugang anak kedu tu. Ali ari enda entu jauh ari ulu rumah sida iya tang umban uchu meringai tu ari ili din nya jauh nyampau nya kili kin ngili batang kanyau. Enda baka tu tu akih. Uji pusin ke buah rampok tu. Aku ngambu ari ujung lalu nuan ari pun. Ti ujung iya nunga tunga kulu keh. Aku mansang ngagai sena tang ti iya tunga kili aku ngabas umban. Pia ku Tegong bejaku enggau Kilat. Tu lah siti main kiti Iban. Aku ampit dikereja sida indai suba enggau orang bukai. Orang nya iya nundi iya enda utai tu. Bisi orang madah iya amat iya bula ga. Lebuh maya musim berampu nya buan timun ku aku. Dia orang nya tadi lalu mapal tutup iya mua ari tampuk iya. Udah nya tadi lalu kalih ke nuan tutup inya tadi kalih ke iya ke sayat nuan nya tadi tauka orang bukai mua ke atas ke. Nya alai udah nya dia nuan nya lalu besampi haha au ku tu limpang mimit au engka sekeda kita nya bisi enda temu ku tu tang kiti iban. Jarang kena ngereja utai tu ti kita nanya orang ke tuai. Udah nya tadi nyemai baka aku nyamai ku nyema diri empu dah kita nyamai mereti dia aku lalu besampi. Nya di buah rampu buah entimun di anang bula di anang ampa. Di anang ngasuh kuasa ngapa ti di engkechit agi pelanting ngagai ulu aku jadi enggau sanu. Tadi panchit ngagai ili aku jadi enggau sanu. Pia ku din tadi tang nuan din tadi sigi udah bisi nemu indu eh ke dulu di ili nya tadi dah. Lebuh nuan malu tutup buah rampu nya tadi nadai nadai tau nama nya mesti ka tetengah iya ne tau engka ati dek ka mayuh agi kili kini dia ada simbing ke dek balat agi palu dek ari tisi ari ulu nya tadi ni enda tampuk rampu nya adang kechit kili ke pelanting kili iya ne tau pia ka tadi enggau ati ke rurus kitai dah. Baka nya ku nya. Nya alai Pengawa seduai tu tadi nyau baka nya tu seduai menyadi tu Tegung seduai Kilat tu tadi. Tang agi seduai iya buh rampu nya deh pusin ke lalu ujung iya nyin tadi kena kitai ngabas iya. Nyadi Tegung tu tadi iya nya ti nyema iya kulu ke. Reti nya iya ngabas enda tang enti iya kili iya ngabas uman uchu meringai. Pia ka tegung tu bejaku enggau Kilat. Bara iya makih setuju aku ku Kilat. Maya nya nyangka nya musim berampu kini weh. Nya alai seduai menyadi nya tadi ngena buah rampu nenung bagi endu ke patut digayap seduai iya. Nama da dia Tegong lalu milih sigi buah rampu ke umbas iya pemesai umbas pemanjai ukai ukai ke betul laban ti betul angai nyadi dipusin ka. Nya alai buah rampu nya tadi lalu dengkah ke ba tikai sereta lalu dipusin ke iya. Iya merampu nya ngetu bepusin deh. Uji kita nyangka tunga kini ka ujung iya kini nunjuk. Ya nya lah dia ujung iya tadi peda enda mukai tak nunjuk kili wai. Nya. Nyin mamai da kiah uman pia ku Kilat bejako. Ada jampat orang empu iya. Enda uji dek ga musin ketua pia ku Tegong ga. Amat ga iya dah. Awak ke sama bela ampit. Temu iya lagi. Nya alai Kilat pan lalu musin ke rampu nya. Lama diri ga buah rampu nya tadi bepusin ba tikai dia. Aaa mih nyau ke lama-lama tadi iya perlu ngetu. Peda ta lalu nunjuk ngagai ili baru. Ujung buah entimun buah rampu nya tadi. Nadai nya dek kelikuh ketua kieh. Iya kena udah dek jaku ketua ari pun. Kian meh nuan kili ngagai uchu ki meringai. Pia ku Kilat madah ke madi. Nadai ku enggau makih ku saut Tegong ti nya tadi. Nyadi seduai iya pan lalu beradu. Engka maya nya da aki tai nya indai seduai enggau ini seduai nadai nemu pengawa nya sigi utai dikereja seduai kediri nadai madah ke orang nya tadi. Aaa seduai apan lalu beradu udah tembu beradu dia seduai iya lalu madah ngagai indai seduai iya pasal pejalai seduai iya. Kenai tu ka giga indai enda lama. Ngambi ka menua meniga malam pia kini pia ku seduai madah ngagai indai seduai senai. Senai enggau ini seduai inya nya sama enda munyi tang dalam ati dalam ati seduai din deh seduai iya menyadi kai begiga nya lain utai ke digiga pia meh nya tadi tang ti seduai iya ngelaung ke jaku kitai nya tadi betul. Seduai sigi bisi pejalai bukai ku nya ku nya. Tegong seduai kilat pan lalu bejalai nurun. Sebedau seduai iya beserara dia seduai iya bepekat dulu. Tua beketuk iya pia ku Tegong anu iya. Tua bejalai tu natau lama hari dua malam. Ketiga hari tua ne tuna mulai kediri. Dian tua berenti ba langkau umai kitai pia ko Tegong madah ke menyadi iya. Kilat pan setuju enda nya baru seduai pan lalu pecah dua. Kilat mansang kulu nuju menua sida Tugang lalu Tegong nuju menua sida Meringai tunga ngagai ili Batang Kanyau. Iya. Ti kitai berati ke diatu da aaa menua Meringai tu munyi ku kaban aku lama meh lanting. Enda entu bangat jauh iya ari penai tauka menua orang di Sadap da Batang Kanyau ditu. Laban lebuh aku ke enggau orang mudik ngulu Batang Kanyau suba dia deh lama meh nyalu nunjuk ka senentang ni temawai. Aki kitai meringai tu suba. Nya iya nya kih nya tunga ka emperan baruh bukit nya pia ku iya madah ka aku. Iya nya alai baka nya ku gaya cherita tu di menua da Batang Kanyau din tadi. Lalu udah nya kilat udah setuju udah nya baru seduai perlu pecah dua nih tau. Nuju menua Meringai, Tegong kili ke lalu nya kilat tu nuju menua Tugang. Laban endang sigi berantu dah. Enda berasai alai seduai bejalai dia Tegong perlu rembus ba menua sida Meringai. Merimai atai meringai enggau nembiak iya tadi endang sepemakai enggau sida damu lalu pia ga tugang nyadi sehari nya betul amat ga lebuh Tegong tu datai ba rumah meringai nya tadi dia diapai umban ke benama Naga ngintu gawai ke tanju laban iya ke udah bisi kenyap. Nya alai penatai Tegong nya tadi maya orang baru deka berengkah naburka berau kuning. Iya murang nya tadi besampi naburka berau kuning dia deka luput mendai tuai orang siku ai ke benung bediri nedegi ba mua tanju sida naga nya tadi ngemataka pengawa orang ke ditanju. Ooh nyu begau meh sida ke indu ke luput nya tadi. Maya orang ke besampi nabur ke berau kuning nya tadi hari endang sigi keberai ujan nyala maya nya. Aaa nama deh orang penyu chapuh nyut jangal pengawa sida nya tadi beridup ke indu nya. Iya lalu ditanggung orang ngagai tengah ruai alai sida ngidupka iya. Tang meh lalu enda ngeleda. Tang naka penau meh sida serumah tadi ngidupka tudah tuai. Barang baka chara ke temu sida meh nya. Ya. Ku enda tentu nemu keni chara kiti Iban tu kelia enti orang nya bisi luput mayuh enggau orang. Ti orang nya sigi orang belambar belinsar orang kena tampak entu. Nemu meh iya. Bisi ke orang pecah telu manok meko nama nya uhh tekong ke ba kening orang ke luput nya tadi bisi orang nya tadi macam macam meh chara iya. Nya alai baka ni enda meh chara sida iya. Enda nemu meh kitai neh. Tak. Eh ke dia nyin tadi nadai guru nyebut keni sida ngidup ke iya nyin tadi. Nya mindu nya ku jerita deh. Nyu meliur iya nyin tadi. Nyu baka ke kenyau gaya dilah nyau nyerur. Laban ti nyau tembu kiruh beridup ke indu nyin tadi sida iya enda tepeda ke temuai niki datai ba tengah laman. Dinga ke ngangau nyawa orang ari tanah. Oi! Jadi rumah kita tu pia ke nyawa orang. Bala nembiak ti bisi semak pala tangga dia tadi. Ninga dia sida iya lalu ngabas merening ke baruh ngagai tengah laman dia sida tepeda ke siku lelaki. Bediri ba kaki tangga. Alai sida iya lalu begau madah ke meringai. Ake ake bisi temuai tengah laman dia. Nanya ka penyadi rumah kitai pia ke bala nembiak madah ke meringai. Ninga nya dia meringai lalu beguai guai ke anu iya nya tadi ninggal ke sida ke ngidup ke indu ke luput nya tadi. Datai iya ba pala tangga dia iya malik ke baruh dia iya tepeda ke lelaki siko. Nadai utai enda ngering-ngering nya. Iya ga sigat penapat bediri semak kaki tangga. Meringai enda ngelalau orang nya laban iya lama nadai kala meda tegung tadi udah iya ke enggau uhh nama tu tadi damu tu niki ngagai panggau lebuh serai ke niri ke gawai nangat langit suba. Jadi ni berapa puluh taun udah iya nyau enda ngelala. Laban iya ke engka nya baik nya tuai nya tadi nyelai iya jarang nemuai ngagai rumah damu kin. Tambah mega siku nya udah jauh bendar berubah ari gamal iya ke agi mit suba deh iya. Lebuh iya meda temuai nya bangat. Ngering-ngering nya sigat meda gamal. Dia beringai tu bisi ka sangka ati iya. Oh. Ah. Ka pernah ngetu dulu au minta ampun aku. Enda nya ba tusun ti ka 66 nyin la kita ninga ka penatai Tegong tu ba rumah Meringai lebuh maya orang ka bisi gawai sanau hari. Apai umban ke benama Naga tu tadi iya nya bisi pengawa meh iya ari nya iya nya lalu nesau sida serumah mantai ke piring semua meh nya tang menda meh mukai indu nya tadi tak luput maya nya. Nya alai naka tu dulu kitai au nganti kitai ka terengkah tauka datai ba tusun ti ka 66. Au mupuk ku. bisi pantih, bisi titi, bisi tali, bisi chuan, bisi teladan, bisi tunda, bisi selada. Laban suba patai jangka ubah ganti jangka kawi, cariak lebong patiak ganti lebong patani, padam bulan ganti matahari, cah kawah ganti kuali, parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Kita nemia anang guai raga, kita ketuai ngeturan bukai, kita ke induk ngetu dulu bejaku, kita ke bujang ngatu ke kenang. Laban dia tu kita ninga cerita ari ayah kita tu mas teguh laka, nya urang terbilang tampak rita, pandai ngerintai cerita rindu didinga. Tumas, oh tumas, ayah tumas tegung laka, ucuk damu, ya sigi nemu, manah nyawa, pandai bercerita, sama ninga kita owai, ninga ke pengingat tuai. Tumas, oh tumas, ayah tumas tegung laka, berjuluk tegung remaung sana, bujang lelang tampak rita, tegung remaung panggau, bujang lelang mali dia. Oh, siapa ke ngangau, siapa ke nesau, siapa ke padah, siapa ke ngelah, siapa ke ngumai, siapa ke ngelamai deh. Oh, tok bisi. Kangau na udah, na mensia malala ngau ya, tungas teguh laka serta sidak ke berintai, duduk petimpai benuh ninga, pengetuai lepas tuai dekat mantai ke cerita dulu kelia. Ensera sidak kepada udah nadai, udah midang, udah tumang, udah lesi dulu badi tinggal mata tebeli ui nyerungkai cerita tuai sidak kelama udah nadai keranja indai buak didi. Awailah kami kaya raja tulung meta, nak marah gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana hidup menduku saum biku busu petara tanpa rita jaga petara raja selam